Kumanya roboti rwa bene asirit koria ra somurikito Daniel Ontiri anyara ko bakakora itaro ya bene kuika sensemeria ye bunge ya Kitutu cha North na gosanga n'umusubati Gladys Kwamboka Ondieki oyobeire homonia igiata we echanga ase myake menge kurende guikira ase omwako eta akanyara ko bakagotuguterare emiroberio yo na gonchoreria chinga kecho ni ganyara ko bakagokwandira ari anyara ko bakagwetera chinga kecho na asara yobonia we ekenyugwa ekyo egento kia mwirete gochandika ase gusasa aboririe gokonyo kwegenderia semerobirio yaye yende maega yaye gotutero bonchorori obwo bwechanga buna Ontiri agotomanya senchira yo boikera Ikiga soroboti rwabene nigo tukumulikira umugano b'umusubati Gladys Kwamboka kurwase kenyero ya kiemeso cho mego ikigo toke wodi ya Munyerero ase bunge ya Kitutu cha North Meye County ya Kisii uyolengo moni giata wechanga wiko mwako eta echinga kya bwato kete magiga yo korobo nchurili obwo botanchiri ase myake menge asenchira yabene musubati Gladys negasanga na into igorobuna ngaki obugema bwarengenga kiyo nabuna chite kwenyora asoboni yo esegeto atabuna nkuru asomosani lakini nja igetenga kia yema omuga kona kanga go support ya kanga gocha no nyanka no gwikira buna tugukwana igatanya gocha nkaranga yaberi akongo gosomia abana nechianga chikabanga nechinkongo koni mbura ikabege gotwe nyinge totari koni togo ikechiro twaira na busa nkanyoranga abana bonongo sinyu bari kogenderia masomo geko rundita yo urenge go support ngakwana no mongino yo mana karoriro kanguriri chianga sana arorira arekorora ngabwate chibesa sana ngamobori ngasikia koraga ntenga igasia no koni echanga korurio mama atari nyakungu igo mongino yo agantengo sa uchaka koni chianga tugutene na chiro gotoneria ngichyo koni usa kuchaka koni echanga na bura nyore chibesa nkamotebia ndetere echanga eyo egerenja kiririndi nieti koira matuka kande tere echanga echiro aya gantebie changiye nabo kunyoni nandira arete chibese bwa nkera na yerete tanka ga na chagete koni tekore tiri tukelime yarenge 5 liter nande nkarra yangeire faida mara kabiri ai nkarra rendi biasara ibine bironge tiganja ake birobyo ase nyumba ya marwa mechando tiyanya kobora ne chimbwa ao okwanire bikore byobo ibyo byarenge ko ene kiwase nka no koborwa kwa masikani wetera sokora mana ne chimbwa chinde chinyinge chitari gokwaneka nche biasara bie changane bibe ege kogere bia ne biasara ibinge sana yente getanga no bo bibi koleta singa egi akabere kiro montago gochesera nonya no mumuro mosinini gakoranga na bagwa mwakurame gisagane akurame ege kogera arochibone mubuyekaine kokonye changana baruko bakonyu ebaroche mubuyekaine bona turi konyara tibwati masikanyaro igo monga buna bona na babana bawo no bali lakini abantu bali bechange bagukurama barama na mangana mabe bakoroki nandandi go chugutabuka kwanya kumbe libali kunya kunyu abande go sisi ko balinga abandi go se basoire nyumba sotale boirie bintu bachire bintu bigasira kitamos kigasira miore gasira makumba gasira igonga na bese ichina oneti changa tingole tikende kege nina cha gotebia abantu nga kurwe changa na goleteke chibesiro chinebwatira kininje tindo chifaida yaye nonye nabo nigo henyorete hase mechande menge hegati abo goitererwa hamarwa nabagambi ase segi yoko yasiri agoikigwa bosio wekegambero na gukumirwa igento kya mobegete hasa ko na gosiria enibo ya yinyinge pakega ikerenga kya emekera abantu kegogia banywete echangembe changa yabwate usine smoking komanyaro bagakwa ekero bakwa bono ikaba serious rende tokangya koligigu bali tokoni echanga kera twangya koligigu komna retire changa yane 10-20 liter mugambi agachaka yibogori n'abayuti baye bakaira nandi bakanganyira nandi mambi yaye nandi buna nareta ntara ikinyumba nandi bakaira kuruga bunga chakonyora ngayaya obugimo bubono bwakongire bona asana nakore irange ya 20,000 ntari konyora besinde yonsi nenko musubatu iga ni bono akwero myebyara buna iranite inse kebugima gwetera soboni obwo no mwelyo agacha kweyongolia na gochaka obonia wichianga
asana nyarwa aboria gusirwa elio kwegendereria gonku bakurira abaminto balimo konie changa ka kibiasara ne bingege santika konie changa bona na mandasi ni maite korosana mandasi na bonkorosia mandasi ya mayangoni biasara ne binge gonga kwetani konie changa pado tuagendereire obugima bwagendereire buya bona lingana linene nateba abantu bankonye tikagera ngatige changa minto gaiga bantaba ba minto bantu kuruma no tirogoro gaiga mwanya chio kuruma ye karuguru kayore bakarira sana bagankurira bagateba togo chakoni changa abana baito basire igonko basabiranga nyasanya ko bakonya mogendere no moyo yuyu yekogera na inu mwankurire tekagera ngachakororo bobe bwechanga ngatiga koni nabo igono mugambio ito beninere na koreto mukiaso ko yeitera no nyeta tanyorete faida ndi kuruoro na koreto mukigoiterekere ngamanya guchenchi birengere lingachaka koni ebintu chianga bono ngatarie no bulemeru bwagerete ngachaka no nyembo natari enyikiranezi bado bulemeru obumboro rongo sabanga gakia bagambi baito balimo go support abantu ngamba akore ebintu ebimba akore biasara bito ko biroke bya magendo biashara aramu gakimoto support ncherende egera tonkore biasara ebironge birimbira itabune bananchi use n'abantu baminta sobwagari oroboti uregani urengete kurwa gukurira ogotindi gochiasonde bwensi uri nekirenga kigochaka obonchiria botaganire elio korigie nibo na kurwese geto buna nabo gochakira ense wegendererie na gwekinya kebugima utari gosereria onde bwensi etabia yaye afya nobuya bumanyire imeae gwetera sibinyuwa byogotindia nobosali au egento kira baisa gukubeka kongu nomugano bumusubati Gladys Kwamboka kurwa sikinyiro gya kiameso chomegogo kegotoka hase wodi ya munyirimi ebunge ya Kitutu cha North Ase County ya Kisii yokurwa abwatu kobonia bwa mariogo yogotindia bugema bwaya bwagendere gonchulia hasagendere kubolia abasamaria baya nabarayi kurwa se county ya Kisii kumusira bunenchiremo yoko enekebuna ogenderire obugema bwaya atali konia marwa gurubadrege taseni kyagetembe kurega se bunge ya Kitutu cha North miye county ya Kisii literane ngurko Daniel Untiri.